makan, minum, pakaian dan lain-lain. Di antara contoh dalam bab akidah, sifat-sifat Allah, kita juga mesti wasatah. Nabi Isa juga kita mesti wasatah. Ustaz buat contoh. Nabi Isa alaihi salatu wassalam, di antara pandangan umat Islam yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, pandangan umat Islam tentang Nabi Isa adalah di antara pandangan Yahudi dan Nasrani. Saya ulang sekali lagi. Umat Islam memandang dan berkeyakinan Isa adalah di antara pandangan yang tafrid dari kalangan Yahudi dan pandangan ifrat terhadap Nasrani. Apa dia tafrid, Ustaz? Tidak meletak sesuatu pada tempatnya. Apa pandangan Yahudi terhadap Isa? Maaf cakap, Isa anak zina. Maryam itu telah berzina. Betul tak itu mengurangi derajat Isa? Betul tak? Nasrani pula melampau-lampau. Isa dikatakan anak Tuhan. Kita umat Islam mengatakan Isa anak zina tidak, mengatakan Isa anak Tuhan pun tidak. Betul tak? Ini namanya wasat. Isa adalah manusia biasa yang Allah cipta dengan cara yang luar biasa. Dan keluar biasaan kejadian Isa pula tidaklah sampai membuat kita anggap Isa anak Tuhan. Malah bagi pandangan kita, kejadian Nabi Adam lagi hebat berbanding kejadian Isa. Tapi tak pernah kita katakan Adam itu anak Tuhan. Sebagai contoh. Begitu juga dalam bab ibadah, salat malam, salat sunat, kawin, semuanya ini mesti pertengahan. Dalam bab akhlak, Islam juga melarang kita terlalu boros, juga jangan terlalu bakhil, tapi pertengahan. Dalam masalah pakaian, makanan, pergaulan, dalam perbezaan pendapat, kita juga tidak boleh bangga dengan pendapat sendiri dan mencemooh pendapat orang lain. Semua mesti wasat. Saya tertarik dengan satu analisa tentang ayat wailul lil mutaffifin alladzina idza kalu 'alan nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'utsun. Kecelakaan besarlah bagi orang-orang yang curang, yaitu orang-orang yang apabila menerima takaran dari orang lain mereka minta dipenuhi, dan apabila mereka menakar atau menimbang untuk orang lain mereka mengurangi. Tidaklah orang-orang itu menyangka bahawa sesungguhnya mereka akan dibangkitkan. Hadirin dan hadirat, sedikit penjelasan. Wailul lil mutaffifin, kecelakaan besarlah bagi orang yang mutaffifin. Mutaffifin selalu diartikan dengan orang yang curang. Curang selalu diartikan dengan cara takar menakar, timbang menimbang, ukur mengukur. Bila untuk diri sendiri, bila menimbang dilebih-lebihkan, bila dia menimbang untuk orang lain dikurang-kurangi. Itu terjemahan biasa. Tapi tafsiran yang lain menyebut juga termasuk al-mutaffifin. Bila musyawarat atau meeting umpamanya, dia mau orang saja terima pandangannya dan dia tidak mau dengar langsung pandangan orang lain, juga termasuk mutaffifin. Kita paham? Ini satu tafsiran yang cukup menarik. Mengatakan keaiban orang suka-suka hati, tapi tak boleh dengar orang cerca dan hina dia. Dia mau selfish, orang yang terlalu selfish, ego. Termasuk terjemahan di dalam wailul lil mutaffifin. Na'udzubillahi min zalik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, Ustaz ingin katakan, coba lihat muka surah yang terakhir sekali. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penjelasan ini cantik. Coba ikuti. Man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum
ahlakahum wa fi riwayatin fahuwa awwaluhum halaka. Barang siapa berkata binasalah manusia itu, maka sebenarnya dialah orang yang paling binasa, atau dialah yang telah menjadi penyebab mengapa manusia jadi binasa. Ini ada dua cara bacaannya. Siapa mengatakan binasalah, rosaklah, tak betul orang itu. Kalau dibaca fahuwa ahlakahum, orang itu binasa, dialah sebenarnya membuat orang itu jadi binasa. Itu ahlakahum. Tapi bila bacaan ahlakuhum, dialah orang yang paling binasa. Apa maksud? Hadirin dan hadirat, kata para ulama, ada dua keadaan dalam hal ini. Bila kita menyebut suatu bangsa, suku, kaum dengan nada menghina, maka orang yang menyebut itulah orang yang paling binasa. Bila dengan nada menghina. Tetapi ada keadaan yang kedua. Bila umpamanya dia sebut itu sebagai tanda kasihan dan sedih, seperti umpamanya kesedihan kita terhadap nasib orang-orang yang berada di Gaza, betul tak? Dia adalah sifat yang terpuji. Jadi makna hadis tadi terbatas kepada orang yang mengatakan orang lain binasa dengan nada yang menghina. Umpamanya, oh pendapat kamu tak betul, pendapat saya saja yang betul. Sebenarnya yang membuat itu orang jadi binasa, dialah sebenarnya penyebabnya. Atau dengan kata lain, bukan orang tersebut atau golongan tersebut yang binasa, dialah orang yang paling binasa. Ini hadis sahih riwayat Imam Muslim, supaya selalu menjadi ingatan kita bila kita menilai satu-satu pandangan, jangan keterlaluan. Itu maksudnya. Ikut pandangan Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Apa kata beliau? Cantik. Ra'yi 'ala as-shawab yahtamilul khata' wa ra'yu ghairi khata' yahtamilus shawab. Pandanganku adalah benar, tapi barangkali salah. Ada kebarangkalian. Dan pendapat orang lain salah, tapi barangkali benar. Betul tak? Ini satu penilaian yang adil. Dan beliau tak pernah diklaim beliau itu maksum. Itu sebabnya Imam Syafi'i juga menyebut dalam ucapannya yang lain, bila pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok dan ambil hadis yang sahih. Betul tak itu memberi satu isyarat bahawa beliau sendiri tidak pernah diklaim yang beliau itu sempurna? Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat saya sampaikan yang berkaitan dengan ummatan wasata. Dia sangat-sangat mustahak dan penting kalau kita ingin menjadi umat yang adil dan umat pilihan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Minta maaf agak terlewat 5 minit dari batas yang telah ditetapkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.